Pura video last tak sai thakibi, skip na koribi. Apni khan skip korile details tu bujibo na paribo. Tene skip na koribi, aro morom para last tak sai dibi koina request kori ase. Good morning viewers, update te sa nishina aro thumbnail te sa nishina apni khan ke itu la opor te kotha kuribo. Next CM Sir Supongmeren Jamir tai capable ase na nai, eneka manu khan bishi hudi ase, like tai tu iman strong margin pora jitise aro ekla 60 versus 1 khili na jitise, to tai capable hoile CM la, as a Chief Minister of Nagaland, tai capable ase na nai aro tai la qualities ase na nai, itu public khan bi hudi ase, janta khan, Naga manu khan. To moi koa mota tu hoi, capable ase, sob manu la bi alag alag quality thake. Hoile bi Sir Neiphiu Rio bi tai iman Nagaland ekta state hoile bi iman group khan bishi ase, hoile bi itu Nagaland ke industry khan aro Nagaland la development khan eneka mili kena lui kena aha tu itu bi ekta dangor ekta kotha ase, bishi appreciate kam ase. Chief Minister tu mamuli nohoi, tai la kam tu bishi thake aro bishi busy kam thake, busy schedule khan thake, aro sob government khan ke kena cholabo lagibo, citizen khan ke kena cholabo lage, aro economy kena control kuribo lage, development keneka ahibo lage, itu kam tu asani kam nohoi, bishi tan kam ase. To itu nishina Sir Supongmeren bi capable ase na nai koile tu hoi, tai la quality bi ase, manu supportive quality bishi ase, leadership quality ase, ability ase. To ki jane tai future te eneka chance paile tai bi bhal kurina dekhabo, tai bi modernization aro industrialization bi change kuribo pare. Industrialization ahile, industry ahile development to hobo aro employment ratio to bishi increase hobo. Nagaland la employment saishile moi iman decrease thakishe aro economic growth bi iman to thik thaka nai. Aro GDP la hisab te saishe koile contribution bi iman strong contribution to nohoi. Etu na moi koa ase, public khan ke koa ase, hoi, Sir Supongmeren Jamir to ekta quality to ase. Moi kun ke bi underestimate kora nohoi. Chief Minister Neiphiu Rio ke bi underestimate kora nohoi, Sir Supongmeren ke bi underestimate kora nohoi. Tahan bi tahan la alag alag individually quality alag alag ase. Tahan la bi party alag alag ase, individual quality sai kena manu khan tai ke vote dibole ase. Aro as a CM sabo koile to after few years next election te sabo koile to tahan la party pora kun hi decide kuribo etu hobole ase. Nagaland Pradesh Congress Committee la president to sir ase hoile bi tahan la party pora kun hi decide kuribo, tai chief minister hobo. Jeneka president pora koa nishina candidate ekta chief minister hobole bishi quality khan tu lage.